Talofa o Samoa la Samoa Entertainment TV mai pia ai si mai alfafonga. O lo fa awa wai lava le tofinga o le malo e la na fionga al tui maleli fano so ala Vili Leilua. E ui o mai ala na lima tau sanga mua fa amawina talu mai le aso lua tasio yu Leilua o lua. Peitai, sa no le fionga al palmia fia mena o mimta afal feilo ingal vai asona ima tustala. E iai va engol tula fono im fa yain fa umil taimi lalo fa mao ningal kapneta sa iya feilo ili palmene le aso lua sutolo masino au kuso. Mai o le taimi nei, ona ua te ele taimi whaatulanga ina o le nofo inga. E ele ai inga fo ele ai le tula fono ai mwhai ona whaawa wai. Ai e pe o mo mia fo i le iai o se whautuanga po se whai unga e tu ina atu i le fonga whitarai. Ia i le fono pito la tamai. O le fono pito la tamai la o le asolus futolu au kusu. Peitai, o le tofinga o le fionga tu imleli fano so ala Vili luan ama tamai tau sanga lua sulfitu. Ai lua tau sanga mulmuliane, toe sui ele whainga malo taluai le HRPP, le whaangata i le tai lua pa inga so o le tu la i mai le tofi. I le se fulu tau sanga i lumatu, sa lua pa inga so o le fionga tu ya tua tupua tama CCF. O le fionga tu ya tua na amatai o na palo tamai le whaao le malo Samoa. Talu mai union lua fe malfitu na fulsia ya ili palmene ele fionga il tamainga. Umala na lima tau sanga mua lua fe sfulua matoe tusi au ya il palmene. Mafa awa uma ya leisia na lima tau sanga sa iau o mai lua fe sulfitu. Wale eto e fa'afo wina lo nufoa. Aisu itulanga mai ya ilole fionga tu imleli fano le tofinga au malo Samoa. Le vayaso taluai na mutaile no fo inga lima tau sanga mua le fionga tu imleli fano swala Vili Leilua. Peta ilo ta lia le feilo ingal palmene o iluma, aso lua sutolo au kuso, e ilo ai se taunu unga, o le fono al kapeneta le na fatala no ai le mta upulea, i le faao o le malo Samoa. Solo manuia manu anga o le tinata la vaule na afialo na ulu mai le anga ese, ina ua faao o lima ia ilona to lua le vaya so taluai. Ua molia leo leo ta malo le faao o lima ilona to lua mfa amao ni mai il so upul mtanga luengo leo leo mfal pui pui. Le sunga pali i Mona Lisa keti na utanto fisilnia ilea whaale tonu. Ua molia le whaau o manua, o le whaale tonu le na longo ni aile mtanga luenga il filma ila lo manu, ile tai au po lavo le aso saa sulfito yulai. Ina ua matu le tina e lua ono tau sanga il filma i motonga fitinga, o lona mua ulu mai se manu anga ileanga ese. Ta ua fo ile sunga pali i whamtalanga na avatu o atangi ai, o le to lua sa wha aswa ava le taimin whaau o lima ileanga ese ilona to lua. Mai na moli ai lava ilea sa matao fia ai lalo o le vainga leo. Na mata ina le mawalunga o le whaatali le malo Amerika Samoa le taunu atu le omalanga a Samoa tuto o tasi le asolua o le vai sonei. Ma amata ai le asolulu le ava o le feilua inga. Na whaia le motor su inga ula yutu lei. Ma whaalau loa tu sa o ai lunga o le KBC KTV le malo tutui le mamanua. Kawia ngau kure au le whakalofa nge kai au. I whaafsanga inga sanga ula. Le fia mai alo fionga, panmia. Mare au whainga amalanga mmaru. Le fia fia aku le fionga ko vang siri malo amrik Samoa. Mare ka whakoro le whainga malo kuila mamu. A pelo sa mako whaamklanga. A leiso poloa sa mako whaamklanga. Ia kawia ngau waku le au le whakalofa. E ala seng whainga nge kai au malu mal kai au pa ia. Ma pumai ala ia iau se kanga malu. E se iau mako liliwange sa ile se ngā whalwhare e ala kako kai au mal sin whainga. Ala kako awa. Iau le awa ala ngā ka pieka. Alau whafkail mawawa. Pa malulu ako le whainga malanga. Kala e masaniai. Iau mkiva afa elelenga. Olu mafale ai le monga. Aku afale le papa. Vai le lenga ngai. Peo sitsila ye ngai ye le ka vi va pe sa skama. Ya kosa le fala le yo le fanga blanc. Mongwe las. Le wala sal cook faiko. E ka sir fai now. Le wakaf. Wakakala le kafi kulua.
ala le mau ke kala ngai whanga. Sei whailo le sui ngai le papa ma le vasa. Le wai le kia i whainongo. Le wala la o le vasa. Le wasa sala me o. Wasala sabi wa paula mo. Wa mawalunga mama pue. Ni kaya o fisir sfaiga kupu mkamali. Leo maru kawel mau kangei. Paia kaya manas. Wa lele wa paia mafisanga isanga ula. Mawalunga ngai bok markaya. Wala fiumai. Le fionga e kovung si ma le paia o le whainga malo Amerika Samoa le fiumai le preskaga ma le whangawhakalai a le ka whakolo o le whainga malo Amerika Samoa Le fionga le minstao so i fua malo loina wa lasi tonga manga tawhito sele na lafo ia ile launga whaafelo i atu ile pulenga o le malo Amerika Samoa. Tapa ipu mata ma fa'ava le au malanga o le fa'aloalo le avamua na tau au le fionga le palmi o Samoa fionga fia me na omi mata afa ma fa'asafuai le paia o tamali i o Samoa na lua na o fia. I whaanga solongo le polkalame o lo tamua fa'atala noanga imta upu tau soifua malo loina a Samoa e lua so atuai male tamau ainga. O tulanga tau ia o onga le isi mta upu so atuai Pata siai mafsota inga ai o tomai fa ona ponei o mata upu umana o le aso mua. Ai fa awawai i le aso mulimuli i mata upu tau fmlanga inga fa atoanga mawhainga whaiva. Matoa talima iai le au malanga ia pia i le whai unga o le vai aso. Ua fa se eto i neil fa amsinonga mawalunga le mata upu fa sanga le tina e lima sfutolu tau sanga le matua. Le sunga pe lia sau vau hakai. Ina ua moli aia leo le fasio tangata pa ivalea il so tanga maliu o le tama alana tama e tolu tau sanga al matua. Na mawatu ua maliu i tutonu o le taavale i fale asi uli masina o ke topo le tau sanga utuanai. O masa lo mia na ngalo i le taavale ma mole ai le lea yo se ea. Sa molia mua haka il whaatamala i ona tiu te whaamatua e wa ail saunga le muol ta maititi. Peita il moli anga wha au popo o ta uailunga. Lea ua whaase e tuai neil mta upu lea ili whamsinonga mawalunga. Matu uai lea so mua le masina fau au kurso o lea songa fua le vai so fau e vala awai. Tala toi tiri loa li poti malmtanga alwenga o soifua malo loina i tonu o le whasul valu i tu la mai lea so lua tasio iulai lea so lua lima. O whamawina ai e to o lima sifuluono i latou ua pesia e le siama o le koviti. To o lua na malanga mai i tu tonu ma le siama whaamaunia ua pesia le whaamai. Mai ua se iti atua i le a whai o e wa fia le koviti sifulu iwa i le se fulu li mafe tolu se lau fitu wha. O li ptia to o lima o lo whaanofo esea i no whaanga whaapitoa ma le to otasi o lo ilpotu te ngaina il whanmai mtotua. Ai alo whautua ina pea le whaawau o puipuinga e te atuai i le pisi o le siama. Whautua ina pea le tunu ua e anga is whanmai la tane mo le whai o tui puipui o le koviti sifulu iwa. E tu mau fo i whautuanga i le tunu atoa ina ia tausia whautuanga malapta inga mai le soifua maloloina. Lau Samoa Entertainment TV ma se whaopoponga. I le aso ataya, le alofa o le tua ai wha soifua ia.